Korban kebakaran di Jalan KS Tubun 2, Gang Damai, Banjarmasin Selatan, mendapat bantuan logistik wan sembako. Bantuan melalui Dinas Sosial wan Kesra Banjarmasin berupa peralatan memasak, sembako, pakaian hingga duit tunai ini diserahkan pada enam kepala keluarga jelang tengah hari Rabu, 9 April 2025. Korban kebakaran di Jalan KS Tubun 2, Gang Damai, Banjarmasin Selatan mendapat bantuan logistik wan sembako. Bantuan melalui Dinas Sosial wan Kesra Banjarmasin berupa peralatan memasak, sembako, pakaian hingga duit tunai diserahkan pada enam kepala keluarga jelang tengah hari Rabu, 9 April 2025. Lurah Kelayan Barat, Muhammad, dalam laporannya menyampaikan, ada tiga buah rumah nang dihuni oleh enam kepala keluarga nang terdampak kebakaran pada malam Minggu, 5 April 2025, sekitar pukul 19.30 WITA. Muhammad mewakili warga menyatakan terima kasih kepada sabarataan pihak nang turut peduli pada warganya nang tertimpa musibah kebakaran. Ya, kami sangat terima kasih juga lawan kakawanan, warga sini juga yang bantuan yang kemarin. Jadi kejadian malam itu, Pak, Sabtu malam, Pak, malam Minggu, Pak. Kejadian sekitar jam 19.40, Pak, kejadiannya, nggih. Jadi ada warga yang terdampak sekitar tiga buah rumah, yang satunya sekitar 90%. Ini belakang, Pak, nggih, yang satu lagi sekitar 20%, yang sebelah kanan ini 20%. Nggih. Nah, jadi alhamdulillah untuk korban jiwa, alhamdulillah selamat semuanya, Pak. Nggih. Nah, jadi itulah yang dapat Bapak bagian ini. Jadi fokus dari ya. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, belakangan ini kasus kebakaran di Banjarmasin meningkat, terutama di kawasan padat penduduk. Ke depan, pemerintah kota akan melakukan regulasi baru dalam meminimalisir terjadinya kebakaran, khususnya dalam penanganan arus listrik nang rentan menimbulkan kebakaran. Yang kita berikan, mudah-mudahan itu bisa bermanfaat, ya kan. Namun ya tidak harus seperti ini terus kan kita, jadi masyarakat sendiri juga harus lebih waspada dan harus hati-hati dalam menjaga keamanan keluarga, baik dari keamanan maling dan sebagainya, dan juga keamanan terhadap listrik dan penggunaan alat bakar yang perlu sangat diperhatikan itu. Jadi kita harus waspada, lebih hati-hati lagi. Jadi harapannya jangan sampai terulang-terulang terus kebakaran-kebakaran seperti apa yang sudah terjadi saat ini kan sering terjadi. Jadi kita berharap ke depan kita juga sekaligus mungkin menghimbau kepada masyarakat untuk berhati-hati dalam penggunaan alat apa yang jenis-jenis seperti dibakar-bakar, kompor dan sebagainya juga. Dan aliran listrik juga mungkin juga perlu nanti dari pihak PLN juga terus selalu menghimbau atau PLN harus menjaga, memantau seluruh aliran-aliran listrik yang akan menimbulkan kebakaran. Muhammad Yamin menyatakan pemerintah kota akan berkoordinasi dengan pihak PLN untuk melakukan audit jaringan listrik secara menyeluruh di wilayah Banjarmasin untuk memastikan aliran listrik dalam keadaan aman.